Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les croissants, ad teḥwiǧem sin lkisan n uyefk, ad sseḥmuɣ tiède, nnefṣ lkas n zzit, snat tmellalin, apaki la levure chimique, yiwet n tejɣelt tameqqrant n sskeṛ, yiwet la levure de bière, lexmira n winnat n temtunt, daki tijɣelt n dessert n la vanille, akked lemleḥ. Tura ad sseḥmuɣ ayefk, akked lfarina, bien sûr, ad tt-id-ssifeɣ, ad ssifeɣ deg-s la levure de chimique-inna. Yakk, ad sseḥmuɣ cwiṭ uyefk, ad yili tiède, ad d-uɣaleɣ. Tura ad rwiɣ timellalin-agi. Ad d-rnuɣ ayefk. Ad d-rnuɣ sskeṛ akked la levure, la vanille. Lemleḥ akka i t-uqmeɣ di lfarina. Ad d-rnuɣ zzit. Tura ad d-smireɣ lfarina. Aql-i uqmeɣ-d daki cwiṭ lemleḥ-nni akked la levure. Ad d-rnuɣ lfarina. Akken i ilaq ad tili la pâte. Mačči d taqurant, mačči d tarqaqt. Lukan ad tzemrem, ad tent-bḍuɣ tura d les boules. Atan tura bḍiɣ-tent akk d les boules. Kul setta les boules ad tent-uqmeɣ di yiwet n teḥbult. Mbeɛd ad formiɣ les croissants. Donc, ffɣent-iyi-d deux, quatre, six. Yiwet n teḥbult, deux, quatre, six. Tis snat, deux, quatre, six, tis tlata. Tlata teḥbulin, kul taḥbult, mbeɛd ad tt-bḍuɣ la forme au croissant. Tura ad tent-ɣummeɣ, ad tent-ǧǧeɣ, simi ara ruḥeɣ ad d-sseḥmuɣ 200 grammes n wudi. Tura ad teddmeḍ une boule, ad s-tuqmeḍ akka lfarina. Mi tt-sliɣ akkaki, ad tt-dehneɣ s wudi, s ukansu. Akka. Ad tt-serseɣ akkaki. Ad tt-ẓerẓeɣ ɣer ṭṭerf. Iwakken ad d-gguɣ tayeḍ. Ad tt-kkseɣ ɣer tqedduḥt. Atan rriɣ-tt-id ɣer tqedduḥt. Ad d-serseɣ fell-as yiwet akka daɣen. Ad dehneɣ daɣen tagi. Akken i tt-dehneɣ. Akka i uqmeɣ six couches. Ala taneggarut-nni sufella, bien sûr, ur tettuqim ara udi. Ad tt-ǧǧeɣ de côté. Ad d-ggeɣ daɣen tayeḍ. Ad tent-tuqmeḍ yakk kif kif-nsent. Ad tent-tessemlaleḍ mbeɛd di setta yid-sent. Akka. Ad tt-dehneɣ daɣen. Atan uqmeɣ-d dagi tlata. Ad d-rnuɣ daɣen tis ṛebɛa. Atan tura uqmeɣ-as-d tis setta. Ad d-uqmeɣ lfarina, ad tt-id-kkseɣ ɣer da, iwakken ad tt-lliɣ yakul. Atan tuɣal d taḥbult. Akka. Ma tellim tura ma yuɣal akkaki d arqaq, ad tebḍu akka d ttnaṣfa. Ad d-rnu akka. Ad d-rnu akka. Syaki daɣen. Ad d-rnu akka. Atan tura mi d-teddmem yiwen akka, atan walit-tt akken feuilleté, yusa-d amzun-it. Tellim cwiṭ da. Akka. Ad tsersem cwiṭaḥ n vermicelle, n chocolat. Le croissant ur sɛin ara, yeɛni, ḥaca ma yella tebɣam. Ad tbernem. Tsersem akka. Ndernu wayeḍ. Tellim cwiṭ akka, iwakken ad yelli akka. Neɣ ma tebɣam akka taḥjurt, netta d vermicelle akka yefsin. Akka i yelhan. Voilà. Akka. Ad ten-kemmleɣ yakk tura. Atan tura uqmeɣ-ten-id, ad ten-ǧǧeɣ ad cuffen 20 minutes. Mbeɛd ad sen-uqmeɣ le jaune d'œuf sufella, ad ten-ssewweɣ. Tura ad ten-ǧǧeɣ ad cuffen. La deuxième akka, ad tt-uqmeɣ, ad ten-uqmeɣ d imeqqranen cwiya, les croissants. Akka. Bɣiɣ ad d-ffɣen d imeqqranen. Qbel ad sen-ɛawdeɣ kan akka. Parce que Tagi lliɣ-tt mliḥ. Sima cuffen imezwura. Akka ad ten-tebḍu. Voilà. Chaque tour akkaki tefka-yi-d 15 les croissants. Donc, aql-aɣ di 45 croissants. Ad tefk la mesure-agi. Atan tura ɛeddan 20 minutes, cuffen. Atan dehneɣ daki s tmellalt. Tamellalt. Rniɣ-as yiwen ufareẓ. Akka. Iwakken ad iqid. Voilà. Ilaq s leɛqel iwakken ur ttnusun ara parce que cuffen. La cuisinière aql-i ceɛleɣ-tt ad teḥmu. Atnin tura kfiɣ les mini croissants-yaki. Aha. Amek i d-ffɣen. Voilà. Feuilletés xfifit. Ad isew bnadem isenna yefk i warrac d imeqqranen. Ssarameɣ teɛǧeb-iken la vidéo. Uqmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne-inu. Ur tettut ara activez la cloche de notification iwakken ad ken-id-yaweḍ wejdid. Ssarameɣ ad tɛerḍem daɣen parce que elle est très bonne. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.